Air Terjun Tembo, keindahan alam di Bireuen. Air Terjun Tembo terletak di Sukatani, Kecamatan Juli, Kabupaten Bireuen, Aceh. Meskipun informasi tentang keindahan alam air terjun ini tidak banyak tersedia, namun Air Terjun Tembo tetap menjadi destinasi wisata alam yang menarik di Kabupaten Bireuen. Air Terjun Tembo menjadi salah satu pilihan bagi mereka yang mencari keindahan alam dan ketenangan. Dengan keindahan alam yang dimiliki, Air Terjun Tembo layak untuk dikunjungi. Pengunjung dapat menikmati keindahan alam dan ketenangan di sekitar air terjun, serta menikmati suasana alam yang masih asri dan belum banyak terjamah oleh manusia. Bireuen memiliki banyak destinasi wisata alam yang menarik, dan Air Terjun Tembo adalah salah satunya. Jika Anda mencari keindahan alam dan ketenangan, maka Air Terjun Tembo adalah destinasi yang tepat untuk dikunjungi.